आपने कहाँ बोला, कहाँ से जाने को? यहाँ से एग्जिट यहाँ पे। Thank you, thank you. Sir, हाथ मिलाना, हाथ मिलाना। माता दी के, माता दी के। हाँ, ठीक है। Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Rajmata ayuk lokthung. Rajmata ayuk lokthung. Bubagra ke. Bubagra ke. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में कितना है, I can decide a lot of people who are Ganamukti Parishad of Please don't make it about Tipra Motha, make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually The BJP has announced a big protest to Tipra Motha. They will push the candidates in Tripura seats. आप ऐसा बोल रहे हैं, अच्छा जन्म हुआ है, बच्चे को वापस स्कूल में भेजिए। क्योंकि जाकर आज अपने लोगों के साथ बात करें। उसके बाद टाइम था। और हाँ, और एक बात है, Sunil bhai Barman has called me up, he inquired about my health. I really appreciate his chance, what he concerned about. I told him I'm fine, I'm really positive. Everybody has been happy with me. Please be positive. Why should I be worried with talking about politics? This is the way people who have want something. Not for us. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra sengkha. khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng bubagrano khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. No chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Nini mokolni mwktwi, chini khakwlamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Nini mokolni mwktwi, chini khakwlamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Kebeng narwglak chini lamao, kwma narwglak chini hano. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Nini imang no chini imang. Wanna play? This is my reason to live, and don't you know that I'm a monster? Give the fire to the Ready for adventure? Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lama. Lamsogo bo khe tini khnai khapangni Mar Kiching song tini chwng oro haijak. Land right, political right, economic right, history, culture, language, omono twi kaisa agreement ya, accord. O belai khe mo chini first step means already 80% chwng success. Tabuk abono chwng implement khaina bagwi abo jehetu time bound tongo, time frame tongo, a bisingo chwng abono practically implement khaina bagwi chwng bubagrano logi rithai, bono ta phan rithai, chwng discipline khai chwng kaham khe abono bahai khe practically implement khaina amoni bagwi chwng sorkar bai committee o kok sathai. Amoni bagwi chwng tabuk jotono o jorao chwng bubagrano logi rithai. Bini leadership no bo sombhob, tamoni hwnkhe chwng nukha last 30 years, 34 years o chwng emon kono ekta demand maya kho. Last je mamani khe TNV tei Rajiv Chukti. Abono last. Aboni pore chwng just chirikhok laio. Kaisa practical twi maya. Tini chwng practical tubuna nai tongo, aboni bagwi chwng bubagrano paiphlaiya hambai. Abono chwng tini jotono oro phailaijak, kha tongthoklaijak, bubagrano lamsokna. Hingke swkang rogo chwng mahai accord kwbangma nukha, hingke tabuk bre omtwi hai swkangni hairok de wngno. Accord two times tongo, BK accord success wngkha. Tei amoni pore chwng nukya je accord wngmani. Tabuk chwng amo kwbangma negative kok sai mano, 1988 je BK Rajiv Accord ni pore taksa jora Tripura o emon kono accord ni je sana rok boro bol, jehetu Home Minister saka bini bukhuk bai, tei chini mo government accord, mo kono party bai accord ya. O jaga chwng tabuk abo negative wansukya, abo just practical implement khaina bagwi chini jotto mansak chwng o leadership, bubagra leadership chwng logi rithai, chwng oro kono party mo not kaisa political party ni issue ya mo, dophani issue. Aboni bagwi chwng oro political party no pogwi je lead khai tongnai bono chwng logi rina nango. Omo chini wansukmung. Kha nini mote tabuk je borokni India government no haite je sanmai rijakmani abo nungni satisfied wngjak? Ha? India government Tipra Motha je sanwi rijakmani abo nungni satisfied abo bai? Naidi, joto kisa ekdin bai joto manmaya. Abo chwng practical bujano. Chwng step by step agona nangkha. Tini chwng oro 80% mankha, omo hai khe chwng bwskango ma ago. That means omoni pore chini demand paithak abo kok ya bwle. Chwng omoni pore chini bwswk chini je manthai bwswk success wng, mane right bwswk implement khaijak. Omoni pore next nangkhe demand khainai chwng hebo nwng kunu phano maya ni jaga je man tongmani, a jaga to nwng negative kok sana kok kwrwi. Tabuk je sai tongkha, chwngno kunu se twi maya. Tini bubagra sai tongmani pore at least kaisa step agogwi success khaina loge phaising thang tongo. A jaga chwng bono a jaga positive wansugwi chwng sob somoi bono logi rikha o jaga. Jehetu 6 months, 8, 1 year kaisa time frame tongo, time frame bisingo chwng nainai. Because oboni bagwi chwng oro negative kok saya khe chao, obono chwng bahai khe pressure tongna, aboni bagwi chwng logi rikha, obono final. एक स्कूल क्या है? चार दीवारें और एक छत। छत टूट गई तो टूट गई, क्या फर्क पड़ता है? एक स्कूल, स्कूल कहलाता है उसके आज त्रिपुरा के इतिहास के लिए Ani bubagra lamao ongkhormani, kholao ongkhormani, thwiyasak chaya karwi tongnani hwnwi je bini swmai tangwi tini simi bo hunger strike oro achukmani hathai kotoro, amo hai laibuma chwng nukyakho o hayungo. Chwng nugwi mano kwbangma Andhra Pradesh, Telangana, abo hai eko kwtal haste swnamjak phuru omo hai khlaiwi hunger strike tongwi langma chomarok. Chwng abo kwbangma abo hai story tongo. Chwng cherwi naikha khe teibo nugwi mano. Telangana phuru bo hunger strike tongwino langma chokha. Amo hai kheno je Tamil kok sanairok borok bo omo hai khe hunger strike tongmani yagulono borok Andhra Pradesh ni kaisa kwtal haste manmani. Hingkhe chwngbo nugwi mankha Tripura haste omono, omono puila bubagra bai naikoljak, bubagrani naharmung bai tini hunger strike ni bagwi oro kwbangma lukurok nijini manthai manthun hwnwi twma kwchak, twma kormo, twma kwkhwrang, kunu colour kwrwi eba kunu political party kwrwi hwnwi oro kwbangma Tiprasa kuthum laijak. Norok nugwi mankha aswk satung pra pra o oro buma bodolrok bo yango kwbangma bumarok tongo, okra chakrarok tongo, borok bo oro kuthum laijak. Abono karwi bo chini Tripura hasteni Bidhan Sabha ni MLA rok borok bo boni samungno yakarwi oro kuthumjak. Tiprasani manthaino jeskhe manthun Tiprasarok ore pore khlai tongmani 70 year hai wngwi tongkha Tiprasarok. satokjakmani. India bai merger agreement wngmani, phiyaba tabuk phiyokjakya kho. Haini bagwino Tiprasarok oroi poroi wngwi tongma jorao Bubagra phaikha mwthangna hwnwi. Phiyaba kwbangma jorao no thokijagwi tongo, pothalijagwi tongo. Haini bagwi bo tini hunger strike tongnani hwnwi kok riwi tini simi bo oro hunger strike tongnani hwnwi chengwi rikha. Hwnkhe chwng oro nugwi mankha, okrarok bo tongo, chwng borok chwng khukri saimanai eba khwnanai tini hunger strike tongphani bongni phan bwswk, bongni chubamung bwswk Bubagrani thani bo. Hwnkhe lamsogo nono Muktang TV nana, nini sinimung kisa rikha di. Ha? Nini sinimung para rok. Ani para de, Gorjong Tole. Gorjong Tole. Hwnkhe tini nwng, tini simi Bubagra ogo mai kwrwi tongnai hwnwi bo kok rikha. Hwnkhe nwng bwswk jora tei Bubagrano logi rwnai hwnwi phan thonjak? Je thwiyasak. Je thwiyasak. Je thwiyasak jora. Je Bubagra tongsa nwng aswk tongnai hwnwi khao phan thonjak. Thonjak. Hwnkhe nwng omo hai khlaiwi, o hani Bubagra se omo khe chaya nungya khe tongnai hwnwi je swmai tangmani, abo tabuk jora tei nwng bwkhao bomo hai ma tong? Sasri rwngya bwla ang ba. Bubagra twi nwng kha khamani to tong. Bubagra se chaya nungya khaiwi nini bagwi, ani bagwi tongnani hwnwi swmai tangmani, abo nini bwkhao bahai ma tong? Kaham no ma tongo ang, je bo wng tongsa tongnai. Ha? Chwng abo hai nugo, kebo ya kebo khabo dukhu nangjakmani. Tamni hwnkhe khoroksa hani Bubagra wngwi omo hai khe bini projarokno eba bini naikoljak borokno bo bainsinani eba mwthangnani hwnwi je ongkhorwi phaimani, abo chini Tiprasani bagwi belai kheno kha khamani kokno kwlaio. Hwnkhe chwng teibo sinai yango teibo chakrarok tongo, chwng bono khukri saimani tamoni bagwi omo hai khlaiwi sadong pra pra Bubagrano logi rwnani hwnwi phaina nangkha. Hwnkhe chwng abo hai khe chwng twrwk twrwk sinai yango tongo chini okrarokbo tongo, chwng bong tongma borokno oro tongjak Bubagrano logi rwnani hwnwi chwng yang chaitoknai chwng yang norok nugwi mankha na, dangsa phaisingo bo kwbangma Tiprasani leader eba Tiprasani MLA minister borok bo oro phaijak. Si MDC, EM, abo hai khlai borok oro Tiprasani je manthaino rwnani hwnwi borok oro Bubagrano logi rwtwi oro borok bo phailaijak. Chwng kwbangma nugwi mano oro dangsa sakao. Kisa abo haino belai kheno phan thonjak Bubagrani je aswk je Bubagra swmai tangmano logi rwnani bagwi, boi baksa chaya tongnani bagwi kwbangma okrarokno oro chwng phaijak, chwng oro nugwi mankha, chwng dara bai kisa kok sanai sino chwng dara James mankha, hwnkhe chwng oro nugwi mankha chini dara belai kwsrang, ang bono kwbangma jaga nugo, Bubagra logi rwthani, dophani samung tangthani, kunu politics ya, non political bono samung khaimano, hwnkhe lamsogo dara nono Mukhang TV. Belai khe hambai, tei joto nongni news channel rokno bo hambai ma rwo. Tini sini aswk important tei laibuma swijak tini norok bo swngbai proman rwnani bagwi. Tei lukurokno teibo oroni bisingtwi awaimung khlainani bagwi norok sokpaimani bagwi. Laithama salkhe swkang Bubagra saklai rikha, Tiprasani manthai maya sak chayawi tongsinai, eba thwiya sak chaya tongsinai hinwi bo je swmai rwmani, bini o swmaino khwnawi nini bwkhao bomo hai uansukmung phaikha? Jephru bo o kok bini bukhukni nongkhorkha, je chwng bini chobani warriors rok, sengkrak rok, belai khe chwng mwktwi khiklai kabo kablaikha. Tai bini je direction, amo bo suru personal benefits ni bagwi ya, eba nangkugwi tongmani bagwi se bo o step no ma naharo. Tamni hwnkhe chwng saimano hunger strike hwnkhe abo jotoni paithakni choba. Chwng kwbangma India ni history o bo naina thangkha hwnkhe chwng nugo. Jemon ma sao ang bar bar Poti Sri Ramullah hinwi khoroksa borok tongo. Bo 56 days hunger strike khaiwi thwimani pore Andhra Pradesh state create wngo. Abo hai kheno nini Gobind Das, abo hai kheno tongo, Jane Mary song hai tongo, teibo kwbangma in the history of India. Tabuk je Aam Aadmi Party, bo National Party wngjak, borok bo chwng nugo jephuru hunger strike borok 13, 14 days Lokpal Bill ni bagwi khaio. Aphuru bo hunger strike khaiwi borok success wngmani chwng nugo. Obo hai kheno maya gwnang Bubagra sak sori hamya bisingtwi bini khaklapno chagwi Tiprasa rokno mwthangna hwnwi je bo hunger strike khainani thangwi tongo. O hunger strike o sudu Bubagra simiya, chwng je bini warriors rok, sengkrak rok bo chwngbo mai chaya karwino ok bukcha tongwino Bubagrano chwng somorthon khainai, Bubagrano chubanai, Bubagrani logi bachanai hinwi chwng joto tini o hatai kotoro pura kuplung khai borok prai 40, 50,000 plus borok chwng oro gathering wngwi phunuknai hinwi chwng oro tini phaio. Chwng je ang khasidrom simi nugwi phaio, Tiprasa no lama lama ongkhorwi khakla buwi sanmung salaimani. Phiyaba tabuk kotor sanmung maya kho. Hwnkhe omo hai khlai mang sanmang sanmang tei bisi bwswk nangno hai ma tongnai bwkha. Naidi, Indian government to always no chwngno ignore khai tono. Tamni hwnkhe Government of India o je kunu political party je sorkar khainai, borok always calculate khaio plus minus no nasigwi. Romdi ang ma sao 543 ta total Lok Sabha seat tongo. Kintu chini Tripura haste o duita Lok Sabha seat ni bising kaisa ST seat Tiprasani tongo. O kaisa ST seat borok bo kunu samung nangyani bagwi borok obo hai khaiwi chwngno ignore khai tongo. Kintu chwng saimano ancholik party ni je kolom twi baino, ancholik party ni je choba baino, tini chwng TTADC bo 1984 o mano. Chwng tini Kokborok Roman script ni je choba ancholik party ni bagwino tini omswk jora o sokpaio. Tini chwng chini amani kokthai rok ni bagwi bo ancholik party ni bagwino sokpaio. Omo hai kheno chwng bisas khaio je maya gwnang bubagrani leadership bai tini khlaijak tongo. Omo sara India o spread wngjak. Sudu Government of India simiya je opposition political party o tongwi tongnai, netritwo rwi tongnai leaders rok bo chini o demand no somorthon khaio, support khaio. Bwskangni salo judino o hatai kotoro chwng je hunger strike khlai thini dakti dakti borok solution riyawi judi borok rokni langma chokhangkhai, omo kintu Government of India ni thani kosom kaisa sal wngnai, dayi wngnai, dai dak kwlai thanai hai se. O Government of India no dayi wngnai bwskango. Tabuk to hunger strike tini simi achukjaknai. Jodi India government hunger strike achuk phano mungsa phano riya wngwi tong hwnkhe nokni phaising twi tamo lama? Chwng riya hwnkha hwnkhe je chwng langma choya sakno chwng o jaga achuk tongnai. Chwng ok bukcha tongwi langma choya sakno chwng achugwi tongnai. Chini bisingo hajar hajar borokni langma chomani bwskango nuknai hai se. History of India o obono puila wngnai Tripura haste o India ni North Eastern state o je langma hajar hajar borokni chomani nuknai, ombo hani bwsano right riyani bagwi. Government of India je jagao kubuni desh ni borok rokno tubuna bagwi se aswk interest, kintu chwng own chini land India ni citizens wngwi tongwi, chini Tripura ni Tiprasa rok own land ni borok rokno khe rights tini rwnani bagwi borok tini ignore khai tongo. Omo totally chwng borokno selengmung janago. Borok dakti dakti khe obono uansuk ya wngkha khe hajar hajar borokni langma chonai o jagao o hatai kotoro. Chwng kok sade sade aro khurjata kwlaio 2017 bisio o thaiono IPFT ni phaising twi lama kasojagmani 14 din hai. Hingkhe aphuru bo obo hai khe lama kaso tongmani jorano je Rajyopal ni bisingtwi green signal mankha hinwi rosai twlangkha, phiyaba abo mungsa phan maliya zero wngwi thangkha. Jodi no Tipra tabuk je tini hai bubagra saklaijak tongmani, omo bwrwi obo hai khe rijakno, aboni yagulo tamo step naharnai nongni? Naidi, IPFT 2027 o je o jaga khalaima hwnkha abo khe road block si. Chini mo hwnkha aboni sai phano teibo kotor hunger strike, ok bukcha tongwi Government of India no chini mwktwi ni kok, ha dunukmani kok no sanani bagwi chwng ok bukcha tongmani se. Chwng obono saka, je pojonto bubagra o dino jephuru bo 26 o chini Tripura haste o phai sokpaio Delhi o discuss khaiwi clear khe bo media rokni bisingtwi saklaikha, written statement manya sa pojonto chwng kunu dino chini o movement no withdraw khaiglak. Tini o kok no sannaio. Nangkhai chini hajar hajar Tiprasani langma chothu khaklap pehelwi chwng tini Riyan rok tubui, chwng o jaga lamthai rok tubui, chatai rok tubui chwng phaijak, totally prepare khai hai se. Government of India written assurance jodi dakti dakti riya hwnkhe chwng chini langmano sachuwi rwnai o jaga hatai kotoro. Abo Government of India borok dayi wngnai hai se. Tabuk jorte oro oko chini hasteni bade alada hasteni lukurok bo phaiya, abo hai kok kotor toni thani o. Chwng naidi obo hatai kotoro je khlaimani to chwng kubuni hasteni borok rokno chwng kunu invitations rwliya. Phiyaba o jagao hwnkhe chwng bubagra o dino saklaimani norok bo khna khna. Sudu Tipra Motha hinwi chwng o jaga tongya, obo wngkha pura Tiprasani demand se. Chwng nukha 1984 je ADC mankha, aboni ulo 1988 o je Rajiv PK je chukti, TNV chukti, aboni pore Chwng mwswk 90 ni simi chwng almost 34 years chwng choba khai phai. Chini kwbangma chwng choba khaio, kwcharma jora yakarjak tei wngo. Amo hai khe chwng non stop khai phaimani jora. Tini bubagra leadership o chini dophani bagwi o je restless je bini fight, dedication, sacrifice khaimani pore chwng at least tini chwng land right, political right, economic right, history, culture, language, omono twi kaisa agreement ya ko accord wngkha. O belai khe mo chini first step means already 80% chwng success. Tabuk abono chwng implement khaina bagwi abo jehetu time bound tongo, time frame tongo, a bisingo chwng abono practically implement khaina bagwi chwng bubagrano logi rithai, bono ta phan rithai, chwng discipline khai chwng kaham khe abono bahai khe practically implement khaina aboni bagwi chwng sorkar bai committee o kok sathai. Amoni chwng tabuk jotono o jorao chwng bubagrano logi rithai, bini leadership no bo sombhob, tamoni hwnkhe chwng nukha last 30 years, 34 years o chwng emon kono ekta demand maya ko last je mamani hwnkhe TNV tei Rajiv Chukti. Abono last. Aboni pore chwng just sirikhok laio. Kaisa practical twi maya. Tini chwng practical tubuna nai tongo, aboni bagwi chwng bubagrano paiphlaiya hambai. Abono chwng tini jotono aro phailaijak, kha tongthok laijak, bubagrano lamsokna. Sa swkang rogo chwng mahai accord kwbangma nukha, hwnkhe tabuk bre omtwi hai swkangni hai rok de wngno. Accord two times tongo, BK accord success wngkha. Tei aboni pore chwng nukya je accord wngmani. Tabuk chwng abo kwbangma negative kok sai mano, 1988 je BK Rajiv Accord ni pore tabuk jora Tripura o emon kono accord ni je sana rok bol, jehetu Home Minister saka bini bukhuk bai, tei chini mo government accord, mo kono party bai accord ya. O jaga chwng tabuk abo negative uansukya, abo just practical implement khaina bagwi chini joto mansak chwng o leaders, bubagra leadership chwng logi rithai, chwng oro kono party mo not kaisa political party ni issue ya mo, dophani issue, aboni bagwi chwng oro political party no pogwi je lead khai tongnai bono chwng logi rwna nango, obo chini uansukmung. Kha nini mote tabuk je borokni India government no haite je sanmai rijakmani abo nungni satisfied wngkha? Ha? India government Tipra Motha je sanwi rijakmani abo nungni satisfied abo bai? Naidi, joto kisu ekdin bai joto manmaya. Abo chwng practical bujina nango. Chwng step by step agona nangkha. Tini chwng oro 80% mankha, omo hai khe chwng bwskango ma ago. That means omoni pore chini demand paithak abo kok ya bwle. Chwng omoni pore chini bwswk chini je manthai bwswk success wng, mane right bwswk implement khaijak. Omoni pore next nangkhe demand khainai chwng hebo nwng kunu phano maya ni jaga je man tongmani, a jaga to nwng negative kok sana kok kwrwi. Tabuk je sai tongkha, chwngno kunu se twi maya. Tini bubagra sai tongmani pore at least kaisa step agogwi success khaina loge phaising thang tongo. A jaga chwng bono a jaga positive uansugwi chwng sob somoi bono logi rita o jaga. Jehetu 6 months, 8, 1 year kaisa time frame tongo, time frame bisingo chwng nainai. Oboni bagwi chwng oro negative kok saya khe chao, obono chwng bahai khe practical tongna, aboni bagwi chwng logi rita, obono phaina. Naidi mo kwbangma sal chwng nukha, 1984 je ADC mankha, aboni ulo 1988 o je Rajiv BK je chukti, TNV chukti, aboni pore chwng mwswk 90 ni simi chwng almost 34 years chwng choba khai phai. Chini kwbangma chwng choba khaio, kwcharma jora yakarjak tei wngo. Amo hai khe chwng non stop khai phaimani jora. Tini bubagra leadership o chini dophani bagwi o je restless je bini fight, dedication, sacrifice khaimani pore chwng at least tini chwng land right, political right, economic right, history, culture, language, omono twi kaisa agreement ya ko accord wngkha. O belai khe mo chini first step means already 80% chwng success. Tabuk abono chwng implement khaina bagwi abo jehetu time bound tongo, time frame tongo, a bisingo chwng abono practically implement khaina bagwi chwng bubagrano logi rithai, bono ta phan rithai, chwng discipline khai chwng kaham khe abono bahai khe practically implement khaina aboni bagwi chwng sorkar bai committee o kok sathai. Amoni chwng tabuk jotono o jorao chwng bubagrano logi rithai, bini leadership no bo sombhob, tamoni hwnkhe chwng nukha last 30 years, 34 years o chwng emon kono ekta demand maya ko last je mamani hwnkhe TNV tei Rajiv Chukti. Abono last. Aboni pore chwng just sirikhok laio. Kaisa practical twi maya. Tini chwng practical tubuna nai tongo, aboni bagwi chwng bubagrano paiphlaiya hambai. Abono chwng tini jotono aro phailaijak, kha tongthok laijak, bubagrano lamsokna. Sa swkang rogo chwng mahai accord kwbangma nukha, hwnkhe tabuk bre omtwi hai swkangni hai rok de wngno. Accord two times tongo, BK accord success wngkha. Tei aboni pore chwng nukya je accord wngmani. Tabuk chwng abo kwbangma negative kok sai mano, 1988 je BK Rajiv Accord ni pore tabuk jora Tripura o emon kono accord ni je sana rok bol, Jehetu Home Minister saka bini bukhuk bai, tei chini mo government accord, mo kunu party bai accord ya. O jaga chwng tabuk abo negative wansuk yawi, abo just practical implement khaina bagwi chini jotto mansak chwng o leadership, bubagra leadership chwng logi rithai. Chwng oro kunu party mo not kaisa political party ni issue ya mo, dophani issue. Aboni bagwi chwng oro political party no pogwi je lead khai tongnai bono chwng logi rina nango. Obo chini wansukmung. Kha nini mote tabuk je borokni India government no haite je sanmai rijakmani abo nungni satisfied wngda? Ha? India government Tipra Motha je sanwi rijakmani abo nungni satisfied abo bai? Naidi, joto kisu ekdin bai joto manmaya. Abo chwng practical bujano. Chwng step by step agona nangkha. Tini chwng oro 80% mankha, omo hai khe chwng bwskango ma ago. That means omoni pore chini demand paithak abo kok ya bwle. Chwng omoni pore chini bwswk chini je manthai bwswk success wng. Mane right bwswk implement khaijak. Amoni pore next nangkhe demand khainai sak chwng hebo nwng kunu phano maya ni jaga je man tongmani, a jaga to nwng negative kok sana kok kwrwi. Tabuk je sai tongo chwng kunu se twi maya. Tini bubagra sai tongmani pore at least kaisa step agogwi success khaina loge phaising thang tongo. A jaga chwng bono a jaga positive wansugwi chwng sob somoi bono logi rikha o jaga. Jehetu 6 months, 8, 1 year kaisa time frame tongo, time frame bisingo chwng nainai. Plus oboni bagwi chwng oro negative kok saya khe chao, obono chwng bahai khe practical tongna, oboni bagwi chwng logi rikha, obono final. Naidi mo kwbangma sal chwng nukha, 1984 je ADC mankha, aboni ulo 1988 o je Rajiv BK je chukti, TNV chukti, aboni pore chwng mwswk boini simi chwng almost 34 years chwng choba khai phai. Chini kwbangma chwng choba khaio, kwcharma jora yakarjak tei wngo. Amo hai khe chwng non stop khai phaimani jora. Tini bubagra leadership o chini dophani bagwi bo je restless je bini fight, dedication, sacrifice khaimani pore chwng at least tini chwng land right, political right, economic right, history, culture, language, omono twi kaisa agreement ya accord wngkha. O belai khe mo chini first step means already 80% chwng success. Tabuk abono chwng implement khaina bagwi abo jehetu time bound tongo, time frame tongo, a bisingo chwng abono practically implement khaina bagwi chwng bubagrano logi rithai, bono tak phan rithai, chwng discipline khai chwng kaham khe abono bahai khe practically implement khaina aboni bagwi chwng sorkar bai committee o kok sathai. Amoni chwng tabuk jotono o jorao chwng bubagrano logi rithai, bini leadership no bo sombhob, tamoni hwnkhe chwng nukha last 30 years, 34 years o chwng emon kuno ekta demand maya kho. Last je mamani khe TNV tei Rajiv Chukti. Abono last. Aboni pore chwng just chirikhok laio. Kaisa practical twi maya. Tini chwng practical tongna nai tongo, aboni bagwi chwng bubagrano paiphlaiya hambai. Abono chwng tini jotono aro phailaijak, kha tongthok laijak, bubagrano lamsokna. Hingke cha swkang rogo chwng mahai accord kwbangma nukha, hingke tabuk bre omtwi hai swkangni hai rok de wngno. Accord two times tongo, BK accord success wngkha. Tei aboni pore chwng nukya je accord wngmani. Tabuk chwng abo kwbangma negative kok sai mano, 1988 je BK Rajiv accord ni pore, taksa jora Tripura bai kuno accord ni je sana rok borok bol, jehetu Home Minister saka bini bukhuk bai, tei chini mo government accord, mo kuno party bai accord ya. O jaga chwng tabuk abo negative wansuk yawi, abo just practically implement khaina bagwi chini jotto mansak chwng o leadership, bubagra leadership chwng logi rithai, chwng oro kuno party mo not kaisa political party ni issue ya mo, dophani issue. Aboni bagwi chwng oro political party no pogwi je lead khai tongnai bono chwng logi rina nango. Obo chini wansukmung. Kha nini mote tabuk je borokni India government no haite je sanmai rijakmani abo nungni satisfied wngda? Ha? India government Tipra Motha je sanwi rijakmani abo nungni satisfied abo bai? Naidi, joto kisu ekdin bai joto manmaya. Abo chwng practical bujano. Chwng step by step agona nangkha. Tini chwng oro 80% mankha, omo hai khe chwng bwskango ma ago. That means omoni pore chini demand paithak abo kok ya bwle. Chwng omoni pore chini bwswk chini je manthai bwswk success wng. Mane right bwswk implement khaijak. Amoni pore next nangkhe demand khainai sak chwng hebo nwng kunu phano maya ni jaga je man tongmani, a jaga to nwng negative kok sana kok kwrwi. Tabuk je sai tongo, chwng kunu se twi maya. Tini bubagra sai tongmani pore at least kaisa step agogwi success khaina loge phaising thang tongo. A jaga chwng bono a jaga positive wansugwi chwng sob somoi bono logi rithai o jaga. Jehetu 6 months, 8, 1 year kaisa time frame tongo, time frame bisingo chwng nainai. Plus oboni bagwi chwng oro negative kok saya khe chao, obono chwng bahai khe practical tongna, aboni bagwi chwng logi rithai, obono final. Naidi mo. Please. Oro kebo bachayawi. Jotoni kisa clear khaina bono ang koijao. Jotono pal pal khe kisa lama side ri hogordi, lama side ri khe bobo thangmaya wngnai. Kisa lama ri hogordi. Ta chirik lai di, ta chirik lai di, tep tep hodi, tep tep lai hodi, tep tep lai hodi. Haino hai ang saklai piro, chini bubagra phai phuru, please kebo bubagra bai ta nanglai jadi. Kebo chini bubagra bai ta nanglai jadi, lama kisa free khe rwna bai ang koijao. Tai ang chini TWF bono koinai, lamani simi moncho jora, stage jora, chini bubagra lamjakna bagwi norok joto line wngwi tongna bai ang, line wngwi tongna ang kha khaio. Ang koinai joto chini TWF ni leaders rokno kisa TWF rokno ah jagao assemble khainani bai nokno ang koijao. Jotono side o tirik tirik khe phai di. Bubagra phai tong kisa lama side khe tondi jotono ang koijao. Ang kha kho jotono. Ayang konani ani khorang da khna bai. Khna khorang da khna. Jotono khorang khna khe kisa yak tisala. Ayang lama o tongnai khorang da khna. Ang koio norokno kisa bubagra phaiphuru side rwnani bagwi. Aroni norokno daityo bubagra phaiphuru jeta kebo sak nangya wngnani bagwi. Kebno jagani bo ta kutuldi. Kebno jagani bo ta kutuldi. Chini bubagra paimani, joigo paimani yagulo borok bo yang phaiphuru aphuru chwng khulumwi mano. Haiphano aswk hur hur khe ta khulumdi. Tabukno khobor bo mano chini Rajmata bobo kisa weak ni bagwi phailiya. Haiphano chini bubagra phai tongo. Rajmata phailiya. Rajmata phailiya. Haiphano chini bubagra phai tongo. Sorry, kisa weak ni bagwi bo phailiya. O satung tung kutungma jorao. Ang koinai please norokno lama se kisa free khe tongnani bagwi. And bubagra phaiphuru ani rangchakni takhuk bukhuk song, chwng jotono sati seple laiano. Chwng jotono sati seple laiano chini bubagra sok phaiphuru. Tabuk chwng sati tongwi tongdi, bubagra phaiphuru chwng jotono sati seple laiano. Oro stage ni kisa clear khaina bai ang koijao. Because we all are leaders, we all are warriors. Aro totally ekdom stage o ta bachadi, o bini step o ang koijao norokno bo. Chini bubagra stage o phai sok phaikha hwnkha kheno chini Maharaja Bir Bikramno khum boknai. Aboni yagulo bubagrano hamjakmani mari. Chini representatives rok borok khum mala rwnai along with Sir BK. Aboni yagulo YTF ni phaisingtwi bo haino khum mala rwjaknai hamjakmani mari bisingtwi. Aboni pore khe chini panda chengjaknai. Ang nono koijao kebo jagani ta bachajadi, jagani bachakhe teibo chwng hur hur wnglaio. Haino se jaga kesep. Aboni bai nono ang koijao kisa twrwk twrwk khaiwi chwng bubagrano lai riwi. Bagwi. Oro teibo space kotor wngna nango oro. Teibo kotor space wngna nango, yang bo teisa chapok di. Space. Obo je teibo ulo thani. Opposite. Teibo ulo thani, teibo ulo thani. Bwrwi rokno front o toni, bwrwi rokno. Chwla rokno ya, bwrwi rokno front o tondi. Kebo kunu khaina nangya, bubagrano just. Ang koinai sini paina naikha gana o, please, lama kisa khali khai tongra di. Lama kisa khali khai di, jeswk mansak. Bubagra belai no lengjak. Ang koijao norokno, norok lama khali khai tongnani bagwi. Tei ang abo bo koinai sini TWF ni volunteers tei je warriors rokno sini bubagra phaiphuru aswk hur hur wngyawi bini mote bono himen lai rohordi. Haikhe se bobo norokno koijao. Tabuk joiga o thangphuru kebo sakta nanglaijadi. Da Rakesh, yang kisa nahala stage, Da Rakesh. Da Rakesh, yang dang sauna hagari kisa. Lama rwdi, lama rwdi, kebo ta chirikdi. Lama se ma habya ko. Kebo please. Bubagrano ta nanglaijadi. Bubagrano ta nanglaijadi, please. Bubagrano ta nanglaijadi. Aro hwn tanglaidi. Bubagra bai ta nanglaidi. जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन Bubagra bai ta nanglaidi. Bubagra bai ta nanglaidi, please. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisa. Norok jotono jani jani jagao no tongdi. Twngsa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani Bubagra tangsa phaikhe jotono nuknai. Thansani chobao Bubagrani lamao thansani chobao. Nini mokolni mwktwi, chini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Nini mokolni mwktwi, chini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Kebeng narwglak chini lamao, kwma narwglak chini hano. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani lamao. Bubagra chwng tongo thansani chobao. Bubagrani lamao. Thansani chobao. Tini mangno chwng mukthang swnamna. Nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng. मैं मर जाऊंगा, लेकिन भाषा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। Tini mangno chwng mukthang swnamna. Hello, hello. Uansukmungno chwng kubui khwlaina. Khayo mobo. Hello, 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 check, hello, hello, check, hello, hello. Hello, one, two, three, hello, check. Ang koinai aro chwng tongwi rwno ta. Salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe thansani phan bai baksa khe thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao, thansani chobao. Bubagrani lamao, thansani chobao. Nini mokolni mwktwi, chini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Nini mokolni mwktwi, chini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Kebengna rwglak chini lamao, kwmana rwglak chini hano. Bubagrani bisingtwi Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Siklini khao bubagra. Bubagra, bubagra. Siklani khao bubagra. Bubagra, bubagra. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani chobao phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani chobao phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tiprasano mwthangna bai chini bubagra phaikha. Phaikha, phaikha. Tiprasano mwthangna bagwi chini bubagra phaikha. Phaikha, phaikha. Tiprasani bisingtwi, bubagrani bisingtwi chini Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bubagrani bisingtwi chini Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Jaga jaga bubagra. Bubagra, bubagra. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Lama buprao bubagra. Bubagra, bubagra. Bazar hozar bubagra. Bubagra, bubagra. Siklani khao bubagra. Bubagra, bubagra. Bumani buma bodolni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Bura burchini khao bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Thansa choba ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Tipra bubagrani bisingtwi Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki! Jai! Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrano hambai. Hambai, hambai. Permanent solution tubu tubumani chini bubagrano hambai. Hambai, hambai. Chini bubagrano paiphlaiya hambai. Hambai, hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini bubagra chini bagwi permanent solution tubumani chini bubagrano hambai. Hambai, hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi Tiprasano mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra welcome! Welcome, welcome! Bubagra welcome! Welcome, welcome! Bubagra chwng khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Salbrwini pore Bubagra hatai kotor phaisokmani khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Salbrwini salni ulo Bubagra hatai kotor phaisokmani khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra chwng khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Delhi ni permanent solution twi phaima Bubagrano khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Delhi ni permanent solution twi phaima Bubagrano khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagrano khabai khukbai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagrano khabai khukbai. Tam sana nai ang kuna tongnai rok. Bubagrano khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Salbrwini salo Bubagra hatai kotor phaisokmani chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Saini Bubagra salbrwini salo bo hatai kotor phaima bagwi khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ang koinai chini Bubagra phai tongkha. Norok please lama kisa rwdi chini Bubagrano and o jaga stage o bahaino o jaga bo please kebo ta bachadi. O step o kebo ta bachadi, ang norokno koinai please. O step o kebo ta bachajadi. Chini Bubagra phai tongo. Chini Bubagra phai phuru kebo mwkhang rogo, bokhorogo naiwi bono khum rok ta salaidi. Yakungo sarwi bono kwchang kwchang lai rohordi. Bubagra belai lengjak norok jotono sibo. Salbani salba mai chaya tongwi tongwi chwngno ano chwngno mwthangnani bagwi phaimani. Bubagrano chwng jotono lai rohordi. A drone bai ta tongsokjak takhuk song, a drone bai ya. A drone bai ta tongthokjak di, bubagra phai tongo. Bubagra kwchang kwchang lai rodi. Chini bubagra lai rodi. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra hambai. Hambai, hambai. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Salbani yagulo bubagra chini hatai kotor phaimani bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Salbani yagulo chini bubagra mai chai tongmani chini bo phai chini hatai kotor phai bo chini bubagra lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ang koinai chini official team tinta media tongo, other than no any other media allowed, please maintain discipline. Ang koinai please amtwi kun ta turi chini bubagra no, especially kisa chwla rok, chwla rok hur hur tang de. Bubagra lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no hambai. Hambai, hambai. Bubagra no hambai. Hambai, hambai. Bubagra no hambai. Hambai, hambai. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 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 Habo hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no hambai. Hambai, hambai. Bubagra chini bai permanent solution tumai bubagra no hambai. Hambai, hambai. Habong hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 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 Bubagra ayuk lokthung. Joto basabe. Jotono basabe. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Jotono basabe, basabe, jotono basabe. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Jotono basana bagwi ang koijao, yango tongnai jotono basabe. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hapung hatai bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khawa bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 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 Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra phai kaham. Maharaja long live. Jai! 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 Ke! Jai! Maharaja ke! Maharaja ke! Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ke! Maharaja ke! Maharaja ke! Maharaja ke! Maharaja long live! Long live, long live! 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 Maharaja long live! Long live! Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja, thank you. Thank you, thank you. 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 Maharaja long live. Long live, long live. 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 Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki. Jai. Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Hambai. Ta chukbai khene phaidi chwng tabuk chini bubagra chini Maharaja no chwng tabuk hamjakmani mari khumtang kotor kanmani bagwi thaijaknai chini bubagra no koinai chini hamjakmani khumtangni mari jotono bubagra nukhai mokolni muktwi klaijak, o mokolni muktwi omo chini joto thansani muktwi. Bubagrano joto. Maharaja ki. Maharaja ki. Maharaja ki. Maharaja ki. Maharaja ki. Borok ribeke. Jotono twrwk twrwk achuklai de. Chini stage ni kisa borok no bo kominan bai ang koijao. Chini stage ni twrwk twrwk tabuk jotono kisa ang nono jotono koyo. Ang koinai media rokno please. ਸਾਂਝਾ ਕਰੋ ਰੱਬ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਭ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਪਲਬਧ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾਮ ਦੇ। Ang koinai media rokno please. Hello media, ang nono koinai ko chini tei kisa khum bwtang tongkho chini bubagrano yapharnani bagwi. Chini joto leaders rokno ang koinai, chini specially chini YTF ni phaising tei chini bubagrano chwng khumtang yapharnani, chini khumtang tubgade, khumtang. Chini bubagra, bubagra, we on behalf of YTF would like to, media rok kisa tong ready, media kisa tong ready. Chwng chini raya kho chini YTF ni phaising twi, YTF ni phaising twi chini bubagrano chwng hamjakmani mari chini bubagrano yapharlainai YTF ni phaising twi. Maharaja Pradyut Bikram Debbarma ki, Bubagra ki, YTF ki, Tipra Motha ki, Tiprasa ki, Bubagra Pradyut Bikram Debbarma ki, Bubagra ki, Bubagra ki, Maharaja Pradyut Bikram Debbarma ki, Tiprasa ki, Tiprasa Hoda ki, YTF ki. Hambai, tabuk chini TWF ni president Bubagrano TWF ni wngwi Tipra, TWF ni Central Committee lamsogwi khum yapharnai. Ang koinai kisa please chini bubagrano space rwgadi. Chini bubagrano kisa space rwgadi please. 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 Chini stage o bo kisa clear khaina ba ang koyo. Ang koinai chini bubagrano simi achuknani bagwi tabuk. I would like to tell all our leaders, please stand for a minute. All the leaders, please. Chwng bubagrano sini, chwng joto pal baksa bachadi. Chini bubagra simi achugwi tongnai. Jotono kisa bachanani bai ang koyo. Only our bubagra will sit now. Only our bubagra will sit. Jotono bachanani koyo. Jotono bachanani bai koyo, please. Chwng jotono, chwng jotono jani jani jaga tongwi chini bubagra chini bagwi aswk kotor achievement twi mani bagwi jani jaga tongwi tongwi no bubagra chwng jotono paphila jotono hake khulumlainai. Please, jotono chwng chini bubagrano khulumlainai, bubagra naharwi. Jai! Jai! Thank you. Jai! Hambai. Okay. A minute for the press. Chwng tabuk chini bubagra 5 din mai chajakya. 5 din mai chajakya ang koinai chini TWF ni bukhukjwk songno. Bubagrani chamung rwphainani bagwi ang norokno koijao, chini leader songno kisa lama rwna bagwi ang koijao yang tei phainani. Ha? Oro je public tongnai, please give a side. Oro je public tongnai kisa side de. Chini media no kisa jaga rwgadi, please. Please, jaga rwgadi. Bubagrani kisa chanani bagwi jora rwgadi. Ang aboni bagwi koi chini TW ni bukhukjwk song nongni chamung biko. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Maharaja ke! Jai! Maharaja ke! Jai! To chini TW chamung rok kisa chini bubagrani chakha. Hello. Achudi, achudi, to kisa achudi. Chini bubagra salbani yagulo chayawi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Salbani yagulo chai tongo chini bubagra. Nono ano chwng jotono mwthangnani bagwi. Bini dedicate obono chwng nukha hai se. Chini ambulance kisa lai rohordi, chini ambulance no bo. Phaidi chwng tabuk chini bubagrani khuktwi khnalainai. Chini bubagra kok kwcharnai. Norok jotono siring siring khe khnai tongdi chini bubagrani kok. सब लोग बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ शांति से, और एम्बुलेंस को जाने दो। सब लोग शांति से। No, no. सबसे पहले, my dear Tiprasa people, आपने इतना प्यार दिया है, आपने इतना सपोर्ट दिया है, सबसे बड़ा ताली आपको होना चाहिए। एवरीवन, इनको थोड़ा सा। अगर आप बुबागरा का बात सुनना चाहते हैं तो थोड़ा सा शांति होके, चुपचाप सुन के बुबागरा। 80 কোটি মানুষকে বিনামূল্যে রেশনের উপহার। এক নয়, দুই নয়, এটা 5 বছরের। मैंने एक संकल्प लिया कि अपना, उसके बाद रियांग को, यहाँ में हमारा रियांग लोग है, हमारा ब्रू लोग है, जिसको हमेशा उसके ऊपर अन्याय हुआ। कंचनपुर में बुबागरा उसको, मैंने एक संकल्प लिया, कैंप में नहीं रखेगा, त्रिपुरा में voter ID card देकर सम्मान से जगह देगा। सब लोग ने बोला, सब लोग ने बोला, नहीं होगा। कंचनपुर में नहीं होगा, त्रिपुरा में नहीं होगा। बुबागरा ने बोला होगा, अपना रियांग को त्रिपुरा में रहना पड़ेगा। सबने बोला नहीं होगा। आज रियांग त्रिपुरा में है और वही रियांग जो मिजोरम से उनको खराब रखा गया था, यहां में आज है। 2023 के इलेक्शन के सामने कुछ लोग मीडिया से, सबने कहा, बुबागरा असेंबली इलेक्शन का पहले राइटिंग में कुछ नहीं लेगा, बुबागरा इलेक्शन के पहले राइटिंग में कुछ नहीं लेगा, अलायंस कर देगा। किसी ने बोला कांग्रेस के साथ, सीपीएम के साथ, किसी ने बोला बीजेपी के साथ। मैंने बोला ये चिकन पार्टी है, लेकिन जब तक राइटिंग में नहीं मिलता है, हम किसी के साथ अलायंस नहीं करेंगे। तिपरा मोथा अकेला लड़ा और आज सबसे छोटा पार्टी त्रिपुरा में second biggest party बन चुका है। उसके बाद सबने बोला कि government of India से मिस्टर मिश्रा नहीं आएंगे। कौन है ये एके मिश्रा? कौन है? कहां है? नहीं आएगा। बुबागरा बोला आएगा। सबने मेरा मजाक उड़ाया। सबने क्या क्या नहीं बोला, लेकिन एके मिश्रा आया। यहां में भूख हड़ताल करने के टाइम अपने ही तिपरासा लोगों का कुछ लीडर्स लोग ने मेरा मजाक उड़ाया, बोला कुछ नहीं होगा, गवर्नमेंट कभी नहीं मानेगा। लेकिन आज गवर्नमेंट ने राइटिंग में स्वीकार किया है कि त्रिपुरा में पहले गलती हुआ है और उसको ठीक करने के लिए अब हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर आएंगे। इसी हथाई कतौर से, हथाई कतौर से मैंने बोला था कि मैं भूखा जाऊंगा, लेकिन खाली हाथ नहीं आऊंगा। ये विक्ट्री बुबागरा का नहीं है, ये आपका है, हमारा गरीब तिपरासा का है, हमारा माँ का है, जो बच्चा को पेट में 9 महीना रखता है, लेकिन जानता नहीं कि उसका भविष्य क्या होगा। ये हमारा नेक्स्ट जनरेशन के लिए एक जीत है। हमारा टाइम तो गया, अब आगे का बारे सोचना है, नेक्स्ट जनरेशन के बारे सोचना है। यहां में जो भी है, मैं सबसे पहले जिसने हमको हेल्प किया, कोई बड़ा नेता नहीं है, पवित्र भक्ति ने मेरे हाथ में ये बांधा था, ये सूत्र। यहां में आप मेरे लिए प्रार्थना कर रहा था, कोई मंदिर में कर रहा था, कोई बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री में कर रहा था, कोई मस्जिद में कर रहा था, कोई चर्च में मेरे लिए फास्टिंग प्रेयर कर रहा था। आज मुझे गर्व लगता है, महसूस होता है कि हम लोगों का बुकुंग बारा ने बिना बंदूक उठाए, बिना वायलेंस के, बिना कोई भी झगड़ा करके शांति से हमने अपना आवाज को दिल्ली में सबसे ऊपर पहुंचा दिया। ये सिर्फ हुआ क्योंकि थानसा था। अगर हम लोग देवबर्मा बन के लड़ते, हम लोग जमातिया बन के लड़ते, हम लोग रियांग बन के लड़ते, हम लोग रांगखोल, दारलोंग, रूपिनी, हम लोग मौलसम, त्रिपुरा, जो भी 20 का 20 दारलोंग, 20 का 20 कलॉय, हम लोग ये बन के लड़ते, कुछ नहीं मिलता। आज हम लोग बुकुंगबारा बन के लड़ा, नारबुंग बन के लड़ा। और आज यहां तक पहुंचा है। लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, जोश बहुत हाई है आपका, आपका जोश बहुत हाई है। लेकिन इससे पहले भी टीएनवी का अकॉर्ड हुआ, तीन सीट मिला, लेकिन और कुछ नहीं मिला। इससे पहले भी एटीटीएफ का अकॉर्ड हुआ, एनएलएफटी का अकॉर्ड हुआ। यहां में एनसी बाबू अब नहीं है, लेकिन मेवार है। आईपीएफटी और बीजेपी का कोई अंडरस्टैंडिंग हुआ था उस समय, कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हम लोग मिलने के बाद सेलिब्रेट करने लगते हैं। सेलिब्रेट करो, खुशी का दिन है, होम मिनिस्टर ने प्रॉमिस किया है, लेकिन काम पूरा खत्म नहीं हुआ है। काम को पूरा खत्म करने के लिए डिसिप्लिन, परिश्रम, ईमानदारी और सच्चाई का रास्ता हमको लेना पड़ेगा, वो मैं लूंगा। बच्चा पैदा हुआ है, उसको बड़ा करने के लिए हम सबको मिलकर एक संग काम करना पड़ेगा। यहां में पॉलिटिशियंस है, लेकिन मैं सिर्फ पॉलिटिशियंस का लिए बात नहीं कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि ये निगोशिएशन में, ये कमेटी में मुझे ऐसे तिपरासा मिले जो अपना इतिहास के बारे जानता है, जो एकेडमिशियंस है, जो टीचर्स है, जो जानता है। ऐसे तिपरासा को ढूंढे जिसके पास जमीन का कानून का ज्ञान है, ऐसे तिपरासा को कमेटी में लाए जो लॉयर है, जो समझता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार क्या है, ऐसे तिपरासा को लाए जो हमारा इतिहास, हमारा सभ्यता, हमारा पूजा पाठ को जानता है, ऐसे तिपरासा को लाए जिसके अंदर लालच ना हो, जो ईमानदार हो और जो ऐसा कानून, ऐसा आइन पास करे, जो कमेटी में लाए कि वो हमारे भविष्य को, हमारा भविष्य को बचा कर रख सके। आज तिपरासा भूमिहीन है। ये जो जमीन में हम लोग बैठे हैं, ये किसी के नाम में नहीं है। आज से 75 साल पहले ये आपका माँ बाप, आपका दादा का जमीन होता था, आज नहीं है। ये जमीन को, अधिकार को वापस लाना है। शिक्षा में हमें ऐसा शिक्षा चाहिए जिससे कल आपका बच्चा खुद बिजनेस करे, खुद नौकरी मिले, सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, सिर्फ पश्चिम बंगाल में नहीं। हमें ऐसा शिक्षा चाहिए कि कल आपका बच्चा, आपका बच्चे का नीचे भी 10-15 लोग एम्प्लॉइज हो। मैं चाहता हूं कि आपका बच्चा ड्राइव नहीं करे, आपका बच्चा पीछे बैठे और ड्राइवर कोई और हो। ऐसा शिक्षा देकर आपको उठाना चाहता हूं। यहां में हॉस्पिटल का कमी है। थोड़ा दूर अंबासा, उसके बाद ढलाई, साउथ, करबुक, गंडोत्तीसा, वहां में लोग diarrhoea, malaria, dengue, meningitis से मरते हैं। हमको ये हेल्थ सिस्टम को ठीक करना है। ये पॉलिटिशियन से नहीं होगा, कानून से ठीक होगा। आज तक सिर्फ असेंबली इलेक्शन, लोकसभा नहीं, सिर्फ असेंबली इलेक्शन के टाइम ही सब लोग घोषणा पत्र अनाउंस करते हैं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हमको वोट दो, हमको ये दो, हमको ये करना है। इस बार हमने असेंबली इलेक्शन के बाद, एक साल ऑपोजिशन में, विपक्ष में बैठने के बाद, हंगर स्ट्राइक करने के बाद, हाथ जोड़ने के बाद, आंसू बहाने के बाद, आपका सैक्रिफाइस, बलिदान देखने के बाद आज हम लोग यहां में पहुंचे हैं। ये चांस हम सबको मिला है, ये दायित्व मुझे भी मिला है। अगर यही दायित्व को मैं भूलकर अपने बारे सोचने लगूं, स्वार्थी होने लगूं, तब किसी को कुछ नहीं मिलेगा। वो क्या बोलते हैं, पिक्चर अभी भी बाकी है। यहां में मेरे साथ बहुत सीनियर लोग हैं, विजय बाबू हैं, विजय रांगखोल हैं, उन्होंने बहुत सैक्रिफाइस किया। यहां में जगदीश बाबू है, उमा बाबू है, हंसो आया, हंसो, kaham de? हाँ। सब लोग हैं यहां में, सबने कहीं ना कहीं सैक्रिफाइस किया है। और मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, इस बार हमको बहुत मणिपुरी ने, बहुत मुसलमान ने, बहुत बंगाली ने बहुत हेल्प किया। एक बात, एक बंगाली आदमी आकर मुझसे कहा इस बार, बोले कहा, महाराज, अगर आप हमको जगह नहीं देते, महाराजा बीर विक्रम, अगर आप हमको 1946-47 में जब अनडिवाइडेड इंडिया और पाकिस्तान बन रहा था, उस समय अगर आप हमको त्रिपुरा में अपना बॉर्डर खोल के जगह नहीं देते, तो आज हम अपना धर्म को भी रक्षा नहीं कर सकते। आज हम हिंदू हैं क्योंकि महाराजा ने हमको जगह दिया। आपने बहुत, बंगालीज ने भी मुझे फोन किया, बोला हम आपके साथ हैं, आप हमारा विद्रोह मत कीजिए। मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, मीडिया के सामने बोलना चाहता हूं, मैं अपने घर में चूल्हा जलाना चाहता हूं, आपके घर में चूल्हा बंद नहीं करना चाहता हूं। अगर ये आप समझ सकेंगे तो त्रिपुरा आगे बढ़ेगा। किसी को डिप्राइव करके, किसी को बाद देके आप एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा नहीं कर सकते। अगर त्रिपुरा को आगे बढ़ना है तो एडीसी एरिया में तिपरासा का भी उन्नति होना होगा। Thik kok sakha? Thik kok sakha na? ये बात हमारे इंडिया के होम मिनिस्टर अमित शाह ने भी कहा और मैं उनका आभारी हूं, जो होम मिनिस्टर ने कहा कि इतिहास में बहुत गलती हुए हैं, इतिहास में, हिस्ट्री में बहुत गलती हुए हैं, अब उसको मानकर हमें आगे जाना है, जनजातियों को एक अच्छा भविष्य देना है, नेक्स्ट जनरेशन के बारे में बात कर रहे हैं। और इसके लिए मेरा छोटा सा रोल, मैंने आपके लिए फाइट किया, आपके लिए गाली भी सुना, किसी ने मुझे मरने के लिए बोला, किसी ने मुझे kobor बोला। ये लोग को आप नफरत मत करो, इन लोगों को एक आईना दिखा दो, शीशा दिखा दो। आज तिपरासा का परिस्थिति इसके लिए है क्योंकि ये लोग अपना बारे सोच रहा था, जबकि बुबागरा आपके बारे सोच रहा था। यहां में यज्ञ हुआ, चर्च में प्रार्थना हुआ, मस्जिद में दुआ हुआ। हम किसी के अगेंस्ट नहीं, हम सबका साथ सबका विकास करना जानते हैं। अरे, सबका साथ सबका विकास तो सबसे पहले महाराजा बीर विक्रम ने किया था। कुछ मैं इंग्लिश में बोलता हूं क्योंकि बाहर का मीडिया भी है, कभी-कभी ये लोग कोट कर लेते हैं गलत। The fight for the indigenous people of Tripura has begun and has been achieved, but it is not 100% complete. Till the time we only celebrate and we do not work with honesty, sincerity, and with values for our poor people, for our poor indigenous Tiprasa people, nothing will be achieved. Many accords have been signed before this, but it has not met the desired result. It has not met the desired result because we got too happy, we lost our discipline. Now we have to keep our discipline और time frame के अंदर, within a time frame, we have to achieve what has been promised. And I appeal to everyone, those who are not interested in politics, but you are good in education, but you are good in education, language, script, law, those who understand our culture, our history, what happened to us in 1974, what happened to us when TLR LR Act was enacted, what happened to us and how we lost our rights over our land. Today, we need these people to be a part of the committee, not some leader who can give a speech but cannot follow it up with actual facts. Today we need to speak in a script which was ours. Today we need to decide on the future of our children. Today, if our children have to come and prosper, then it cannot happen from a few politicians. It has to happen from qualified people. English बोलता हूं, कभी-कभी बोलता हूं, सुनना भी चाहिए ना उनको। अब मैंने सुना भी है कि कहीं-कहीं में थोड़ा सा जश्न हो रहा है। करो सेलिब्रेट, ये आपका दिन है, आप जीते हैं। लेकिन कोई दूसरा पार्टी का ऑफिस जलाना, कहीं में चंदा उठाना, कहीं में एक्सटॉर्शन करना, ये बुबागरा का परमिशन नहीं है आपके पास। लास्ट में मैं एक बात बोलना चाहता हूं। आज हमारा जो बुमा है ना, हम लोगों का जो बुरुई है, बुमा है, आप लड़का लोग इमोशनल है, मार सकता है। हाँ, ये लोग मार खा के भी, दर्द सह के भी, भूख रख के भी अपना बुबागरा को जैसा सपोर्ट किया ना, कभी नहीं मिलेगा आपको। आप मेरा रियल पावर है। सबको लगता है कि रियल पावर महल से आता है, नहीं, आपका प्यार, आपका आशीर्वाद। मैंने 4 दिन नहीं खाया और 10 दिन नहीं खाता, लेकिन अंदर में जो जोश है ना कि कुछ करना है, कुछ करना है, उससे मैं पहला एक दिन कष्ट हुआ, दूसरा दिन कम कष्ट हुआ, तीसरा दिन कुछ लगा ही नहीं। कल जब एग्रीमेंट साइन हुआ तो मैंने बोला, नहीं, मैं दिल्ली में नहीं खाऊंगा, यहां मैं आके आपके सामने कुछ खाऊंगा। ये पॉलिटिक्स नहीं है, ये पॉलिटिक्स नहीं है। मेरा जैसा आपको पॉलिटिशियन कभी मिलेगा भी नहीं, आप ट्राई करके भी देख लो, क्योंकि असल में मुझसे झूठ बोलने में मुझे प्रॉब्लम होता है, मैं झूठ नहीं बोल सकता। अभी मेरा कमिटमेंट है कि टाइम फ्रेम के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन एक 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 करके अपना लोगों को नौकरी देकर, पुलिस बनाकर, हम लोग अपना लोगों को इंग्लिश एजुकेशन देकर, हिंदी एजुकेशन देकर, अब skill building development कर कर, इंडस्ट्री लाकर, टूरिज्म लाकर, अब हम त्रिपुरा को दूसरे north eastern state को बराबर करके आगे बढ़ना चाहते हैं। और इसमें I request that जिन लोगों को चिंता है कि आज बुकुंग बारा जीत गया है तो फिर से वायलेंस होगा, आतंकवाद होगा, टिपरासा बंगाली का फाइट होगा, नहीं होगा, क्योंकि ये government of India हमें दे रहा है, हम किसी का छीन कर नहीं ले रहे हैं, government of India हमको देगा। अब हमारा बात government of India से हो रहा है। और यहां में मैं दूसरे पार्टी को भी thank you बोलना चाहता हूं, विकास देबबर्मा मुझे आया और बोला, "बुबागरा, आप तिपरासा के लिए ठीक कर रहे हैं, हम बीजेपी में हैं, आप तिपरासा के लिए ठीक कर रहे हैं।" शुक्ला आया, शुक्ला ने बोला, "बुबागरा, आप जो भी कर रहा है, हम आपके साथ हैं।" जीएमपी से बहुत लीडर ने प्राइवेटली फोन किया, पब्लिकली नहीं कर सकता है, और बोला, "बुबागरा, आप जो भी कर रहा है, हम ओपनली तो नहीं आ सकता, हमारा पार्टी अलाउ नहीं करता है, लेकिन हम आपको सपोर्ट करता है।" और अंत में ये जीत, ये विक्ट्री पार्टी का नहीं है, ये जीत जाति का है। Today, the community has won, not the politicians. Today, the community has prevailed, not a few contractors. और मैं आपको ये कसम खा के बोलता हूं, ये हा का कसम खा के बोलता हूं, आने वाले दिन में जो भी करूंगा, करूंगा। और अगर पॉलिटिक्स करना है बुबागरा को, तो तो मैं पॉलिटिक्स आपके साथ नहीं, किसी और के संग करूंगा। जिसने आपके साथ पॉलिटिक्स किया, अब मैं उनके साथ पॉलिटिक्स करूंगा। और जिन लोगों को निंदा करना है, करने दो। पांच उंगली एक नहीं होता है, आप सबको खुशी नहीं कर सकते हो। जिस लोग ने बोला कि महाराजा तो भूखा है, कमजोर है, शेर जब कमजोर होता नहीं है, कभी कमजोर नहीं होता शेर, टाइगर कभी कमजोर नहीं होता है। और जो लोग ने बोला बुबागरा तो भूखा है, जब शेर भूखा होता है ना, तो और खतरनाक होता है। I love you. I love you. And together as one, not as different communities, but as one jati, one thansa, we can achieve many things. Your love, आपका प्यार ने मेरे परिवार को 1000 साल तक त्रिपुरा में रखा ऊपर। किसी और का नफरत ने हमें 75 साल बाहर रखा। आज फिर से कोई नेता का प्यार नहीं, कोई पैसे का पावर नहीं, एक गरीब तिपरासा का पावर ने फिर से बुबागरा को उठाया। मेरा कमिटमेंट है कि राइटिंग में लेकर आया हूं, अब राइटिंग को कानून में बनाकर आपको दूंगा टाइम फ्रेम के अंदर, लेकिन आपका कोऑपरेशन चाहिए। सब मेरे साथ एक आवाज में बोलिए। पहले Hello, hello. आज मैं नहीं रोऊंगा, आज मैं नहीं रोऊंगा। जिसने मुझे रुलाया, मैं उनको रुलाऊंगा। आज मैं नहीं रोऊंगा। Yes! Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Maharaja ki! सब लोग आंख बंद करके सिर्फ 30 सेकंड्स शांति रखो। आपका कोई भी भगवान हो, गॉड हो, अल्लाह हो, कोई भी हो, 30 सेकंड्स प्रार्थना कीजिए। ऊपर भी हमको ऊपर से भी आशीर्वाद मिला है। 30 सेकंड्स। Belai belai no hambai. देखो, भगवान ईश्वर का प्रार्थना भी बहुत है, यज्ञ हुआ है यहां में। आप लोग शांति से घर जाओ, काम शुरू हुआ है। ये अग्रीमेंट सिर्फ 60% है, 40% के लिए परिश्रम करना पड़ेगा। हम लोगों को ढीला नहीं होना है, हम लोगों को परिश्रम करके वो 40% भी निकालना पड़ेगा। ये होम मिनिस्टर ने बोला है, हम उनके आभारी हैं। कांग्रेस ने भी मुझे फोन करके बोला, "कांग्रेचुलेशंस, मैं आभारी हूं।" लेकिन अब हमको अपना तिपरासा का इंटरेस्ट को देखकर आगे बढ़ना होगा और जो भी करना होगा, भविष्य के लिए करना पड़ेगा। आप लोग शांति से जाओ, कोई वायलेंस नहीं होगा, कोई मारपीट नहीं होगा। आप सेलिब्रेट करो, लेकिन किसी को नीचे मत दिखाओ। ये जीत हमारा कम्युनिटी का है, किसी का हार नहीं है। हम लोग शांति से, आराम से घर जाएंगे, अपना भविष्य के बारे प्रिपरेशन करेंगे और आप लोग अपने बीच से भी लीडर को तैयार करो। बुबागरा आपको उठाएगा। Belai belai no hambai. Khulumkha. I love you. We love you. Tiprasa. Ayuk lokthung. Tiprasa. Ayuk lokthung. सुनाई नहीं दे रहा है। बुबागरा ने भांग ही नहीं खाया, आपको तो खाया है ना आपने तो। Tiprasa! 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 I love you. We love you. Jotono hambai. Puila swkang jotoni ang bubagrano khulumbo. Ang kok thaisa sani musu ani takhuk bukhuk buma bupharokno. Chwng mwtaino suriwi khulumkha khakla yagra yagrowi. Haiphano chwng bubagrano khulumlaiya kho. Khulumo bwkha bai. Haini ang je mwtaino bisas khlai jotono yak rujop khlaiwi jotono khulumlai bai jai hinwi ang kobok jao. Jotono second kaisa phano bubagrano khulumlaijanai. Bubagra ki joy, hopro kanjano khulumbai jadi do. Hai bubagra. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki chi! Jai! Ang jotono tini sani kok thaisa sani musugo. Bubagra tini bai 5 din mai chaya. Miya hothat khe ano horo phone khai 10ta somoi. Bubagra ano phone khai sakha, "Pobitro, bosio ang tini 10 din mai chaya." Broto tongjamani. Hwnkhe bano kwthar khlai nwng, sadharon khlai nwng, nini yaktwi mai sungwi ano kisa nini yaktwini baithang, ani hajar hajar bwsarokni thani ano ek chamoch phano to ano broto swbai di hwnwi no, tini ang nirokni bagwi tini chaya nungya khe kwthar khlai bubagrani kisisa sungwi ang mai tobjamano nirokni bwskang bo broto bainai sawi horo ang tini toi phaijao. Jotono hambai khulumo bubagrano. Chini mathaino bubagra toi phama bai, chini council of hoda, Tiprasa hodani wngwi bubagrano chini mwtai kotor Baba Goriano yak bai rwkha. Joy Baba Goria. Joy Baba Goria. Hello. Hello, hello. Tabuk chwng chini LED o kaisa video clip nailainai. 2021 ni simi tini sak jora. आज अगरतला में गृह मंत्री अमित शाह और त्रिपुरा के 2021 ni simi tini sak jora. 2021 ni simi देव बर्मन के बीच मुलाकात हुई। ये मुलाकात Let me finish my word. 2021 ni simi tini sak jora bubagra chini bagwi tamo tamo khaikha tabuk norok jotono LED o naimannai. Play. बहादुर की! महाराजा की! महाराजा की! Hambai, ta chuba khene, phaidi chwng tabuk chini bubagra, chini maharajano, chwng tabuk hamjakmani mari, khumtang kotor kanmani bagwi thaijaknai, chini bubagrano koinai, chini hamjakmani khumtangni mari, jotono bubagra nugwi mokolni muktwi klaijak, o mokolni muktwi, omo chini joto thansani muktwi, bubagrano joto, Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Borok ribek. Jai! Jai! Thank you. Jai! Hambai. Okay. A minute for the press. Chwng tabuk chini bubagra 5 din mai chajakya. 5 din mai chajakya ang koinai chini TWF ni bukhukjwk chongno. Bubagrani chamung rwphainani bagwi ang norokno koijao, chini leaders rokno kisa lama rwna bagwi ang koijao yang tei phainani. Ha? Oro je public tongnai, please give a side. Oro je public tongnai kisa side rwdi. Chini media, chini media no kisa jaga rwgadi, please. Please, jaga rwgadi. Bubagrano kisa chanani bagwi jora rwgadi. Ang aboni bagwi koi chini TW ni bukhuk song nongni chamung biko. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Maharaja ke! Jai! Maharaja ke! Jai! Do chini TW chamung rok kisa chini bubagrani chakha. Hello. Achudi, achudi, do kisa achudi. Chini bubagra salbani yagulo chayawi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Salbani yagulo chai tongo chini bubagra. Nono ano chwng jotono mwthangnani bagwi. Bini dedicate obono chwng nukha hai se. Chini ambulance kisa lai rohordi, chini ambulance no bo. Phaidi chwng tabuk chini bubagrani khuktwi khnalainai. Chini bubagra kok kwcharnai. Norok jotono siring siring khe khnai tongdi chini bubagrani kok. सब लोग बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ शांति से, और एम्बुलेंस को जाने दो। सब लोग शांति से। No, no. सबसे पहले, my dear Tiprasa people, आपने इतना प्यार दिया है, आपने इतना सपोर्ट दिया है। सबसे बड़ा ताली आपको होना चाहिए। एवरीवन, इनको थोड़ा सा। अगर आप बुबागरा का बात सुनना चाहते हैं तो थोड़ा सा शांति होके चुपचाप सुन के बुबागरा का बात सुनिए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि थोड़ा सा शांति, चुप होकर बुबागरा का बात सुनिए। से 6 साल पहले जब मैंने विजय रंगखोल के साथ, जगदीश देवबर्मा के साथ, रंजीत के साथ और सिविल सोसाइटी के साथ मैंने एनआरसी का केस फाइल किया था, तो मेरे ऊपर कांग्रेस से प्रेशर आया था, जनरल सेक्रेटरी का प्रेशर आया था कि आप एनआरसी का केस को विड्रॉ करो, वरना पार्टी से आपको हटाया जाएगा। बहुत लोग ने बोला कि, बहुत लोग ने बोला कि महाराजा कांग्रेस का पोस्ट नहीं छोड़ेगा, एनआरसी का केस छोड़ देगा। बुबागरा ने अपना जाति के साथ इंसाफ दिखाया। मैंने पार्टी छोड़ दिया, लेकिन आप लोगों को नहीं छोड़ा। उसके बाद यहां में हमारा रियांग लोग है, हमारा ब्रू लोग है। कंचनपुर में मैंने एक संकल्प लिया कि अपना रियांग को, जिसको डुम्बुर से, जिसको हमेशा उसके ऊपर अन्याय हुआ, बुबागरा उसको कैंप में नहीं रखेगा, त्रिपुरा में voter ID card देकर सम्मान से जगह देगा। सब लोग ने बोला, सब लोग ने बोला, नहीं होगा। कंचनपुर में नहीं होगा, त्रिपुरा में नहीं होगा। बुबागरा ने बोला होगा, अपना रियांग को त्रिपुरा में रहना पड़ेगा। सबने बोला नहीं होगा। आज रियांग त्रिपुरा में है और वही रियांग जो मिजोरम से उनको खराब रखा गया था, यहां में आज है। 2023 के इलेक्शन के सामने कुछ लोग मीडिया से, सबने कहा, बुबागरा असेंबली इलेक्शन का पहले राइटिंग में कुछ नहीं लेगा, बुबागरा इलेक्शन के पहले राइटिंग में कुछ नहीं लेगा, अलायंस कर देगा। किसी ने बोला कांग्रेस के साथ, सीपीएम के साथ, किसी ने बोला बीजेपी के साथ। मैंने बोला ये चिकन पार्टी है, लेकिन जब तक राइटिंग में नहीं मिलता है, हम किसी के साथ अलायंस नहीं करेंगे। तिपरा मोथा अकेला लड़ा और आज सबसे छोटा पार्टी त्रिपुरा में second biggest party बन चुका है। उसके बाद सबने बोला कि government of India से मिस्टर मिश्रा नहीं आएंगे। कौन है ये एके मिश्रा? कौन है? कहां है? नहीं आएगा। बुबागरा बोला आएगा। सबने मेरा मजाक उड़ाया, सबने क्या क्या नहीं बोला, लेकिन एके मिश्रा आया। यहां में भूख हड़ताल करने के टाइम अपने ही तिपरासा लोगों का कुछ लीडर्स लोग ने मेरा मजाक उड़ाया, बोला कुछ नहीं होगा, गवर्नमेंट कभी नहीं मानेगा। लेकिन आज गवर्नमेंट ने राइटिंग में स्वीकार किया है कि त्रिपुरा में पहले गलती हुआ है और उसको ठीक करने के लिए अब हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन लेकर आएंगे। इसी हताई कतौर से मैंने बोला था कि मैं भूखा जाऊंगा, लेकिन खाली हाथ नहीं आऊंगा। ये विक्ट्री बुबागरा का नहीं है, ये आपका है, हमारा गरीब तिपरासा का है, हमारा माँ का है, जो बच्चा को पेट में 9 महीना रखता है, लेकिन जानता नहीं कि उसका भविष्य क्या होगा। ये हमारा नेक्स्ट जनरेशन के लिए एक जीत है। हमारा टाइम तो गया, अब आगे का बारे सोचना है, नेक्स्ट जनरेशन के बारे सोचना है। यहां में जो भी है, मैं सबसे पहले जिसने हमको हेल्प किया, कोई बड़ा नेता नहीं है, पवित्र भक्ति ने मेरे हाथ में ये बांधा था, ये सूत्र। यहां में आप मेरे लिए प्रार्थना कर रहा था, कोई मंदिर में कर रहा था, कोई बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री में कर रहा था, कोई मस्जिद में कर रहा था, कोई चर्च में मेरे लिए फास्टिंग प्रेयर कर रहा था। आज मुझे गर्व लगता है, महसूस होता है कि हम लोगों का बुकुंग बारा ने बिना बंदूक उठाए, बिना वायलेंस के, बिना कोई भी झगड़ा करके शांति से हमने अपना आवाज को दिल्ली में सबसे ऊपर पहुंचा दिया। ये सिर्फ हुआ क्योंकि थानसा था। अगर हम लोग देवबर्मा बन के लड़ते, हम लोग जमतिया बन के लड़ते, हम लोग रियांग बन के लड़ते, हम लोग रांगखोल, दारलोंग, रुपिनी, हम लोग मौलसम, त्रिपुरा, जो भी 20 का 20 दारलोंग, 20 का 20 कलॉय, हम लोग ये बन के लड़ते, कुछ नहीं मिलता। आज हम लोग बुकुंगबारा बन के लड़ा, नारबुंग बन के लड़ा। और आज यहां तक पहुंचा है। लेकिन मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं, जोश बहुत हाई है आपका, आपका जोश बहुत हाई है। लेकिन इससे पहले भी टीएनवी का अकॉर्ड हुआ, तीन सीट मिला, लेकिन और कुछ नहीं मिला। इससे पहले भी एटीटीएफ का अकॉर्ड हुआ, एनएलएफटी का अकॉर्ड हुआ। यहां में एनसी बाबू अब नहीं है, लेकिन मेवार है। आईपीएफटी और बीजेपी का कोई अंडरस्टैंडिंग हुआ था उस समय, कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हम लोग मिलने के बाद सेलिब्रेट करने लगते हैं। सेलिब्रेट करो, खुशी का दिन है। होम मिनिस्टर ने प्रॉमिस किया है, लेकिन काम पूरा खत्म नहीं हुआ है। काम को पूरा खत्म करने के लिए डिसिप्लिन, परिश्रम, ईमानदारी और सच्चाई का रास्ता हमको लेना पड़ेगा, वो मैं लूंगा। बच्चा पैदा हुआ है, उसको बड़ा करने के लिए हम सबको मिलकर एक संग काम करना पड़ेगा। यहां में पॉलिटिशियंस है, लेकिन मैं सिर्फ पॉलिटिशियंस का लिए बात नहीं कर रहा हूं।